Ta asina berdad cu siman pasa nos a tin un presentacion hunto cu tur e partnernan den turismo, pues cu ta TCB hunto cu Bonhata, Havenmeester y BIA. Nos a duna un update di tur e, dus con e prome kwartaal den aña a bay, anto plus tambe un forecast kico tin pa biniendo e proximo periodo. Anto den esey, dus di parti BIA tambe nos a duna un relato, caminda nos ta wak cu vooral e prome kwartaal den aña. Dus eigenlijk nos a sali fe aña 2025 kaminda nos a bula e punto di mei miyon, kual nos a selebrá en grande aña pasá. Esei tabata eigenlijk un milestone ku promé bia den un aña bia ta hal mei miyon pasahero. Pero nos a wak ku e aña 2026 ya kuminsá un tiki swak. Dus e no a kuminsá mesun mesun fuerte ku aña pasá. Ant esei ta debí na diferente faktornan. Nos a wak por ehèmpel ku nos a pèrdè JetBlue ku tabata un di e kompanianan internashonal. Antes ei bo ta wak ku e parti internashonal a baha, pero na mes momento e parti entre island, dus entre Boneiru ku Kòrsou i Aruba, esei si juist a subi. Dus juist nos tin mas pasahero. Pero si bo pone nan tur huntu, bo ta wak ku tòg e 2025, dus 2026, promé kuartal a kuminsá swak kompará ku aña pasá. Anto mas aleu nos a elaborá tambe riba e proyektonan ku tin pa bia, dus pa airport, kiko tur nos ta bezig ku e preparashon pa futuro. Den esei nos a evaluá, nos a elaborá un tiki mas promé riba bia su plan stratégiko. Dus nos ta bezig awoki ku un plan stratégiko kaminda nos ta wak, oke, kiko ta e e challengenan ku bia tin awoki, unda nos ta pará, anto unda nos ke desaroyá e airport pa bai kuné den futuro. Anto vooral tambe kiko ta e e forecast, dus kiko ta e pasahero e lokual ku bo por verwagt den e próksimo tempunan. Anto kon, di ki manera bia ta prepará su mes pa por akapará henter e kresementu ku ta bai bini aki. Anto den esei nos a elaborá tambe ku tin par di proyektonan short term, dus bo bisa quick win project, proyektonan ku nos ta bezig kuné. Entre otro nos ta bezig ku un security lane ku nos ta bezig ta kambia henter e proseso di security, poniendo aparatonan ultra moderno ku ta kumpli ku standaardnan haltísimo. Esaki ta eigenlijk un novum den e área den nos region kinan ku nos tin aparatonan asina sofistiká. Esei eigenlijk tur biahero ku ta kuminsá entrante mañan meinta ku ta kuminsá biahando por bai eksperensiá e aparatonan nobo ku nos bai tin. Tambe lokual otro ku nos ta bezig kuné ta e flur di airport. Esei tambe tufalo nos a anunsi'é un par di tempu pasá kaba ku nos ta bai kambia henter e flur, pone un tegelnan mas moderno, mas bunita ku nos ta tapa e tegelnan ku tin basta un par di aña kaba ku ya kaba tin basta buraku ku di ningun manera nos no por renob'ele, pues nos a disidí ora ku nos ta bai tap'ele kompleto, asi e halsa tambe e eksperensia di pasahero.